Quasi pronto Butta fuori tutta l'aria Fuori tutta Porco Dio Stai bene? Sono felice? Mettiamo dentro gioietti Sta morendo? Telefoniamo al 118 Vediamo che Cristina sia in grave pericolo Butta fuori l'aria Ecco l'ho fatto Se prima ti avevi un bel ombelico Adesso è una merda Adesso se è bello Scusa Tega la pelle su casa Eh, te l'ho un po' con belico Eh? Non devo cercare Non dirmi così Sì, adesso ho niente Adesso ho la tua braccia amarpa Che vuoi come dai che la mamma Dite spuri Sì, dite spuri Sì, da Crismani Sì, aperto Amico mio, Roby Roby, aperto Come sei stai da? No Ma te sta morendo No Non caldo adesso Eccolo Fatta ragazza Guarda che è bello Guarda che ti hai fatto una disimpressione Una deratizzazione dell'ombelico Yeah Sì Ma non fa mai Ma non fa mai Eh, ma non si capisce Eh, vabbè Non so che sia una roba molto naturale Cosa, scusate un belico? Eh Meio che clitorida Eh, questo sì